Święty Józef i roztomajte cufale. No toż mamy już po świętym Józefie. Nie, co joby fajrował imieniny. Ino godą o tym skuli tego, co jest mocka powiarek i jest mocka gryfnych, szykownych ludzi, którym na chrzcie dali miano Józef. Na tym przykład mój świger water, ale i pora jeszcze inszych ludzi. I dejcie pozór. Kiedy na Józefa boczuń przybydzie, to ci już śniega dalszej nie będzie. Na Józefa pięknie, zima hnetki pyknie. Dejcie pozór gospodarze, święty Józef, groch, sioć korze. Jeszcze taka była jedna gryfnosztrowka Teofila Lenartowicza, który ci był już na ostatek XIX wieka powiedział był tak. Pocieszcie się ludzie moi, stary Józef skrzypki stroi. Ocia, nie tak dawno tu plikował mi jeden bez internet, bez mać Ślązok, co on zawdy faruje ino imieniny, a to skuli tego, co on się ponoć tak naiste uplącnu urodził przy chrzcie, kaj mu dali te miano. Tak ci metrą bamuncił, że Blank nie poradził spokopić, jeśli w tym dniu, kiedy go ochrzcili, bo ogrynają tego świętego, które miano mu, albo i nie, ino jakiego inszego świętego, co sami Blank nie klapuje z tymi jego tuplowanym urodzeniem. No ale mamy też już od 3 dni wiesna. Moja Elza skróciła jak zawsze, jak nasze pedzmantle zimowe szczeliki, sama polazła do golaca, co by się wartko gryfnie wysztafirować. I ty się wczoraj we sobota po wycisku mitesry na kicholu przyklei bowołek flostry na plęckyżach, ale najgorzej to przy tej wieśnie wylos nasz Józik ze drugiego sztoku. Skuli tego, że mu ojce dali na chrzcie Józef, bo się urodził we tego świętego, a nie jak ten głupielok, co kto skorzy wspominał. Teroski oby gorol faluje do kupy Geburstag i ku tymu Józefa. Tak też było latoś we 19 marca. Ida się we czwartek bez naszosień, a sam lezie Józef z dupną ojlą na głowie. Co ci jest Józef? Co ci jako buła przyryktował? Wiesz, Eugen, miałech ci ten mój Geburstag i trochach ze moimi kamratami pochlistał. Za tym deczko nie skorzy przykwanskojek się dodą, a we siemi ćma nikę u niej gra w dupie i tak jak się zamamlasił, że chcą ke 4 godziny medikowo. Przeca ja wiem, że stoja przed moimi dźwierzami. Ino są mnie poradza zmiarkować, cych jest jeszcze we sieni, jeśli już we Antryju. No i co, od tego moż ta buła na czole? Nie, ino od tego, że mnie moja staro listła maślonku. Maślonku, naszą kiszką i od tej maślonki moż kalniok i ta ojla. No ja, ino żech ci nie powiedział, że ta maślonka była we Buncloku. Wiesna, maszanna, już jest tunknięto, utopla we wodzie, chociaż tam deczko mroza sobie ciało, a i wionki puszczone i niekierę na dicht, już zapodzione, stracone. Wiecie jak to jest ze tymi naszymi dziołchoma i tymi jej wionkoma, no ale jak to u nas dycki wszystko jest na odwyska. Przeca chyba jeszcze miarkorecie, co poralo tymu nazot, te nasze łochentole posły uradzili, co by Blank zakozać tej ichniej pornografii. No wiecie, to czuli tego i że ten niektorym posłom też już na wiosna na pocyno wyrceć, wy wiecie co, a ja miarkuja co. I bez to się wypokopili, co by wszystkim do imentu już zakozać w oglądaniu tej rzeczy. I jakich inszych głupot, o których profesorka Pawłowicz osprawiała. No i wnet mają ci oni recht. Tela, co teroski bez tym diosecki internet to modzioki, co ja godą. Dziecka, przodzi wszystko się naumią bez komputera, niż im jakiś i kapelunek żyknie to na katejmusie, bo przesa nie do rektorka na wychowaniu do życia w rodzinie. Przez ateroski, kej już ostomajte ptoki z tej Afryki do nas ślatują, przyfurgają o samiuszkiego rańca z krzecą i świergolą, kej ci te dziołchy napoczynają coroski bardziej całubrować, ślepia przewracać i ściebować do ostatka zesia, te jej pędz mantle, jachtle, switry, galoty, a bez ta zima to jej szłapska jest co urośli, cycki zrobili się jeszcze takie łobłączaste, to nie potrza jeszcze tego wszystkiego we cajtungach, lebo we telewizji i oglądać. Same miarkujecie przeca jak to jest. Felki przed naszą Józefką padają tak dosia przed mszą. Działchy, cycki, sztram, bo chłopcy z pioków do kościoła nam szo lejzu. No można jeszcze nie wczoraj, bo zdziebko za zimno było, ale zaisto karlusy ino się za babskimi girami gawcą, bo jak stary merci kiejsi godą, jakie glajzy, taki banchów.
no nie? Jest sereczko już festenie skorzy, to ci tako jedno gryfna frela w telewizji powiedziała całkiem na richtig, że wiecie, to naisto z Ameryki przyszli do nas te pośmiewne walentynki, a przeca my mamy nasz polski zwyk, który się mianuje, ludzie, który się nazywa kaziuki. Jezderkusie, dyczcimejcie mnie ludzie, bo takich nudli to mi jeszcze żaden na daklach nie wieszał. Kalwowiokom do śląskich zwyków. Już jeszcze nie skorzy, ostatnio niedziela przed śledziem, to wszystkie, no ale to ino te niemieckie albo anglickie telewizje durch pokazywali karnawał w Rio. A u nas nie. U nas na skwol to ci w każdym dzienniku pokazywali ino naszego papieża, który jest festynie niemocny i chciał, oznajmił to na iste 28 lutego łodyń ze swojego papieskiego zesla. Przesa to się nie zdo, kiedy nasza telewizja robiła gańba i studia i pokazywała smarkatym najduchom gołej do tego czarne dupy i cycki. Ludzie, gołe murzynki we telewizji, tuż to naisto skoranie boskie i obraza dla każdego rychtycznego Poloka i bogobojnego. Jeżech się już uwziął na ta telewizję, to muszę wam powiedzieć, że podobał mi się jeden taki fal. Bezmać u Goroli jest taki zwyk, że wszystkie frele dziołki, a najbardziej stare baby, na Krysty, 13 marca, bo Gorole farują miano Krystyny, przeblikają się za heksy, szczygi i krzezuzy, niektóre to się bali na isto nie muszą przeblikać i furgają na łyso góra. Latoś, ale to tak jakiś maluśko się o tym godało. Takie ci czorcie na sienie, bez tu stary zmorek zawdy godą i że baba nie człowiek, kiedy rykniesz na placu przed karasolem, słuchaj człowieku, to zawdy obejrzy się hop, a nie baba. Można jest i taki ci u nas dawniejszy rajca kapelunek profesjonalista, bo kiedyś mianowali, ale to on ino skuli tego, co by się obraził, kiedy na niego w to się grzyknie człowieku. No ale to jest wiecna. Zewka od pytliny i tak ci jamirowała Kiesik, tyś na wiesna, do swojej kamratki, że jest Kiesik wymagli u piątkowi. Wieczerna, zeszły tydzień miała w kinie Panorama, takiego miała ten bilet dostała ze naszego ferajnu we Chorzowie. Miała takiego pecha i żech musiała się aż 5 razy zwekslować plac we tym kinie. A co, ktoś był taki łoszkliwy, idzie po ćmoku macu hajnicza? Ja, skuli tego, pado Erna, skuli tego, ale zacun dopiero macać na 5. stołku i nie jest ci to pech? Oj, więc